na, tus tsov yog neb koob tus. Tus liab duav ko tsis yog me nyuam yaus lawm, tus liab duav ko. Nyuj muaj hnub nyoog yom. Nyuj txij tsis tsiv no ces muaj hnub nyoog. Ua tus khov heev mog. Nyuj hlwv ua tus no. Luam xwb yom, nyuj no. Tus siab tus yees xwb. Tus siab tus yees no ua rau xoob siab lawm. Niag ob sab cia thiab tshe tshe. Saib mas, ntsia mas nqaij laim txwv. Tsis khiav ces ib pliag pem no. Kev yaj ntuj no luam yaj ntiag yog. Nws tsis nrug ib yam li ua hlau txiv tus li. Ua kub mas. Hauv ua tsis laib li. Tsis laib. Tej koj hluas txiv laus koj laib khwv pes tsawg. Dab no txhob tso rau cov me, tso rau cov me, cov me kawg vau hwj. Rau pob ntseg os. Tsis yog, kem pob ntseg me ntsis sab nrad. Tau tseem ob thiab sub. Tsab no hlais, tsab no hlais. Tsab no tau hlais loj los yog twb muab thaj mus. Nim daj yuav ntshai, daj swb os. Ua txhob npom yog cas lawm. Rog pov kub. Tsis them. Daj yuav dhia, tsis them. Khiav. Ua rau yawg.